Шыв ресурсӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене Шупашкарта сӳтсе яваҫҫӗ. Ку тӗллевпе Атӑл юхан шывӗн таврашне кӗрекен тӑрӑхсен ятарлӑ канашне йӗркеленӗ. Чӑн малтанах пуҫтарӑннисем таса мар шывсем тӑпрана варалани ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ. Ку тӗллевпе ӗҫлекен программӑна 6 регионта ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле ӑна пурнӑҫа кӗртме 64 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл шутран 46 миллиарчӗ – федераци бюджетӗнчен. Атӑл, Сӑр, Кӗҫӗн Ҫавал юхан шывӗсем Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Улатӑр хулисенче, Вӑрнар тата Йӗпреҫ салисенче пурӑнакансене таса шывпа тивӗҫтереҫҫӗ. Экологи хӑрушсӑрлӑхӗ тӗп ыйтусенчен пӗри пулса тӑрать. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен ҫитес ҫулсенче Атӑл шывӗ хальхинчен самай тасарах пулмалла. Ҫӗршыв Президенчӗ хушнипе ҫак тӗллевпе Раҫҫей ҫут ҫанталӑк министерстви пысӑк проект пурнӑҫа кӗртесшӗн. Шыв тасатакан вырӑнсене ҫӗнетмелле, ейӳ ыйтӑвне татса памалла. Пирӗн республика ку енӗпе лайӑх ӗҫленине палӑртрӗҫ правительство ҫуртӗнче пухӑннисем. Унсӑр пуҫне Чӑваш Ен пухӑнса тӑракан шыва типӗтессипе, лӗкӗне тасатассипе тӗслӗх вырӑнӗнче пулнине асӑнчӗҫ. Ҫакӑ сиенлӗ хутӑшсене Атӑла лекме памасть. Бассейнӑн канашӗвӗн ларӑвӗнче ытти экологи хӑрушсӑрлӑхӗн проекчӗсем пирки те калаҫрӗҫ. Эрнекун вара ҫут ҫанталӑка сыхлас ыйтусене Шупашкарта малалла сӳтсе явӗҫ. Чӑваш Ене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем килсе ҫитмелле. Республика кӑларӑмӗ Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.